Tengo 35 años, lo que un chico de 18 hizo aquel día jamás se borrará de mi memoria. Me besó en medio de la plaza del ayuntamiento. Bajo la lluvia torrencial de un agosto valenciano. Sabiendo que mi marido estaba a 3 metros. Fingiendo leer el periódico. No fue un beso de amor inocente, fue una puñalada al corazón de mi vida falsa. Un grito mudo contra los años de mentiras que me habían ahogado. Y en ese instante, mientras el agua nos empapaba como un bautismo perverso, supe que Valencia, mi ciudad de luces eternas, me devoraría viva si no ardía primero. Me llamo Pablo. Y si alguna vez has caminado por las calles empedradas del Carmen, oliendo a azahar y a fritura de buñuelos, sabrás que aquí el sol quema la piel pero no el alma. Vivo en un piso viejo de la calle Baja, con vistas al mercado de Ruzafa, donde cada mañana grito buenos días a la vecina que me mira con ojos de quien sabe demasiado. Tengo un marido, Javier. Un contable de 38 años que colecciona corbatas y sueña con un hijo que nunca llegará porque hace 10 años le prometí fidelidad en una iglesia de la SEU. ¿Y yo? ¿Idiota? Creí que el amor era una jaula dorada. Pero la verdad es que Javier no es el problema, él es solo el candado. El problema soy yo. Pablo. El profesor de literatura en el IES Lluís Vives. Que corrige ensayos sobre Lorca mientras fantasea con cuerpos jóvenes que no debería tocar. Todo empezó hace un año. En el calor sofocante de las fallas. Yo estaba allí. Solo. Bebiendo una caña en la barra de un bar cutre cerca de la Plaza de la Reina. Huyendo de la cena familiar donde mi madre, con su rosario eterno, me preguntaba por qué no arreglaba mi matrimonio. Entonces entró él, Marcos. 18 años recién cumplidos. Con el pelo revuelto como las olas del Malvarrosa y ojos verdes que cortaban como el vidrio de una mascleta. Era estudiante de primer año en la Politécnica. Hijo de un panadero de Ruzafa que lo había criado solo después de que su mujer se largara a Barcelona con un torero. Marcos no era guapo de postal, tenía una cicatriz en la ceja de una pelea de bar. Y sus manos callosas olían a harina y a humo de petardos. Pero cuando se sentó a mi lado y pidió un agua con gas, diciendo, perdona, ¿sabes dónde está el baño? Su voz ronca me golpeó como un mazazo. Le señalé el fondo del local. Y en lugar de irse, se quedó. Hablando de cómo odiaba las fallas porque le recordaban a su madre ausente. Y de cómo soñaba con diseñar puentes que unieran islas en vez de quemarlas. Esa noche no pasó nada. Solo hablamos hasta que el bar cerró. Y yo le di mi número por si necesitaba ayuda con los exámenes de mates. Que sé un poco. Mentira. Lo que necesitaba era un salvavidas. Y él lo era. Marcos empezó a llamarme para estudiar. Y pronto esas sesiones en mi piso se convirtieron en algo más. La primera vez que nos besamos fue en mi sofá. Con la tele puesta en un partido del Valencia CF que ninguno veía. Sus labios sabían a chicle de fresa y a rebeldía. Y cuando me quitó la camisa, vi en sus ojos no lástima, sino hambre. Eres el primero que no me trata como a un crío, me dijo. Y yo, con el corazón latiendo como un tambor de la banda fallera, le creí. Éramos fuego y gasolina, él. El chico que había salido del armario a los 16 y se había ganado una paliza de su propio tío, yo. El hombre casado que había enterrado su homosexualidad bajo capas de normalidad valenciana. De paellas dominicales y misas de domingo. Pero la vida en Valencia no perdona los secretos. Javier notaba mis ausencias. Mis excusas de reuniones del instituto.
Y empezaba a fruncir el ceño cada vez que olía en mí el perfume barato de Marcos. Ese Aqua di Gio que compraba en el supermercado. Mi madre. Con su piso en Benimaclet lleno de santos. Me llamaba para recordarme que el matrimonio es sacrificio. Pablo. No caprichos. Y Marcos. Dios. Marcos era un torbellino. Me mandaba mensajes a medianoche, ven al Malvarrosa. La luna está loca hoy. Y yo iba. Dejando a Javier dormido con su ronquido de tractor. Para tumbarme en la arena con un chico que me hacía sentir vivo por primera vez en años. Hablábamos de todo, de cómo él diseñaba sketches de fallas en secreto. Ninots que representaban a familias rotas, de cómo yo leía a Goytisolo en voz alta. Pasajes que hablaban de amores prohibidos en las alcobas de Madrid. Pero que en Valencia sonaban como profecías. Tú eres mi puente. Pablo. Me decía. Trazando líneas en mi pecho con el dedo. El que cruza el río seco y llega al otro lado. Sin embargo, el río seco de Valencia guarda secretos que el sol no seca. Empecé a notar las miradas en el instituto, colegas que cuchicheaban cuando salía con el móvil en la mano. Alumnos que me preguntaban con sonrisitas si tenía un novio secreto. Javier. En casa. Se volvió distante, una noche. Después de una cena fría de fideuá. Me preguntó directamente, ¿quién es él? ¿Pablo? No soy tonto. Negué todo. Con la boca llena de mentiras que sabían a hiel. Pero el dolor ya estaba allí. Latiendo como una herida abierta. Marcos. Por su parte. Empezaba a presionar, déjalo. Pablo. Vive conmigo. Rusafa es barata. Y yo te quiero. Amor. Esa palabra me aterrorizaba. En Valencia. El amor gay no es de postal, es de bares oscuros en el Rusafa. De miradas esquivas en el metro. De familias que te miran como si fueras una falla que hay que quemar. Los meses siguientes fueron un infierno lento. Javier contrató a un detective privado, sí. En Valencia hay de todo. Hasta chivatos que siguen a maridos infieles por 50 euros la hora. Yo lo descubrí por casualidad. Viendo un recibo en su cartera. Pero no dije nada, seguí con la rutina. Corrigiendo exámenes mientras mi mente volaba a los brazos de Marcos. Él. Cada vez más audaz. Me llevaba a sitios imposibles. Un cine de barrio en el Cabanyal donde nos besábamos en la última fila durante una reposición de Almodóvar. Un parque en la Albufera donde follábamos bajo los caires. Con el olor a arrozal impregnando nuestra piel. Pero el precio se cobraba en silencio. Mi madre me visitó una tarde y... oliendo algo, quizá el rastro de colonia en las sábanas. Me soltó, Dios te perdona todo. Hijo. Menos el pecado contra natura. Lágrimas en sus ojos. ¿Y en los míos? Rabia contenida. ¿Pecado? Mi pecado era casarme con Javier por miedo. Por la presión de un pueblo valenciano donde ser gay es ser el chiste del bar. Marcos sufría también. Su padre. El panadero. Lo había pillado con un chico en la trastienda y lo había echado a patadas. Gritando que no crió un maricón. Ahora vivía en una habitación compartida en Benimaclet. Pagando con trabajos de repartidor en Globo. Y cada noche me contaba cómo soñaba con largarse a Madrid. ¿A Chueca? Donde los puentes no se rompen. Yo lo escuchaba. Abrazado a él en mi cama mientras Javier roncaba en el sofá. Y sentía el nudo en la garganta crecer. Era como vivir en dos Valencias, la de las luces falleras.
ruidosa y falsa. ¿Y la nuestra? La de los callejones húmedos donde el deseo se susurra como una oración blasfema. Pero el nudo apretaba más cada día. Javier empezó a beber más. Sus silencios se volvieron acusaciones mudas. Y una noche, después de una discusión por nada, un plato mal lavado, me empujó contra la pared y siseó: si me estás poniendo los cuernos con un tío, te juro que te arruino. No era amenaza vacía, en Valencia. Los divorcios gays son escándalos que llegan al horta. Y yo callaba. Siempre callaba. Por mi trabajo. Por mi familia. Por el miedo a que Valencia me escupiera como a un ninot defectuoso. Marcos me rogaba: dile la verdad. Pablo. No puedes seguir así. Pero la verdad era un lujo que no me permitía. Hasta que llegó el día de la Merced. En septiembre. Cuando el calor aún pegaba como una bofetada y las procesiones llenaban las calles de velas y promesas. Habíamos quedado en la Plaza de la Virgen, bajo la fuente que gotea agua bendita. Él llegó con una sonrisa que iluminaba más que las farolas, llevando en la mano un bocadillo de harina que había robado de la panadería de su padre. Para ti. Mi profesor de besos. Bromeó. Y me lo comí como si fuera maná, ignorando el peso en el estómago. Estábamos riendo, sentados en el bordillo, cuando vi a Javier cruzando la plaza. No sé cómo lo supe, quizá por el detective, o por pura intuición valenciana. Pero su rostro era una máscara de furia contenida. Se acercó despacio, como un toro en la plaza de toros, y se paró frente a nosotros. Marcos. Inocente. Le tendió la mano. Hola. ¿Eres amigo de Pablo? Javier no la tomó. En cambio, miró a Marcos de arriba abajo, como midiendo a un ladrón. Y luego a mí: así que este es el niñato que te tiene robando tiempo de nuestro matrimonio. El aire se espesó como la niebla de la albufera. Intenté levantarme. Balbucear una excusa: es un alumno. Javier. Solo charlamos. Pero él ya había sacado el móvil, mostrando fotos granuladas, nosotros en el Cabanyal, besándonos en la playa, en mi piso. Marcos saliendo a medianoche. Marcos palideció. Su mano en la mía se volvió hielo. Pablo. Murmuró. Pero yo no podía hablar. El mundo se redujo a esa plaza, a las velas parpadeando como testigos mudos. Javier soltó una risa amarga, de esas que resuenan en las tabernas de Russafa. 10 años. Pablo. 10 putos años fingiendo que eras normal. ¿Y ahora? ¿Esto? ¿Con un crío que podría ser tu hijo? La palabra crío fue el puñetazo. Marcos se levantó de un salto, los ojos llameando: no soy un crío. Cabrón. Soy el hombre que ama a tu marido más de lo que tú jamás lo harás. Silencio. Un silencio que duró eternidades, roto solo por el chorro de la fuente. Javier me miró entonces, no con ira, sino con una tristeza que me destrozó: vete con él. Pero no vuelvas. Valencia no es para traidores. Me quedé allí, paralizado, mientras Javier se iba, su silueta disolviéndose en la multitud de la procesión. Marcos me abrazó, susurrando: lo siento. Lo siento. Pero yo no sentía nada. Solo un vacío. Como si el río Turia se hubiera tragado mi alma.
Esa noche. Solo en el piso. Con el eco de las campanas de la Merced. Toqué fondo. Lloré hasta que no quedó nada. Mirando fotos de nuestra boda y yo sonriendo falso. Javier con ojos de futuro. Y me di cuenta de que había sacrificado todo por una mentira. El teléfono vibró, un mensaje de mi madre. Tu marido me ha llamado. Reza. Hijo. Reza por tu alma. Y otro de Marcos, te espero en el Puente de las Flores. No me dejes solo. No fui. Me quedé en la oscuridad. El cuerpo pesado como plomo. La mente un torbellino de ¿qué pasaría si? Si hubiera salido del armario a los 20. Si Valencia hubiera sido más amable. El alba me encontró así. Con las persianas cerradas. El sol valenciano filtrándose como un intruso. Y en ese abismo. Algo se rompió. No fue un estallido, fue un chasquido quieto. Como una falla que se agrieta antes de quemarse. Los días siguientes fueron un borrón de rutinas rotas. Fui al instituto como un autómata. Corrigiendo exámenes con mano temblorosa. Ignorando las miradas de los colegas que ya susurraban en la sala de profesores. Pablo parece un fantasma. Oí decir a la de historia. Y quise gritarles que sí. Que lo era, un fantasma de mí mismo. Vagando por los pasillos de baldosas rojas como un ninot sin fuego. Javier se había ido a casa de su hermana en Torrent. Dejando una nota en la nevera, firma los papeles cuando estés listo. No quiero verte. Frío. Lógico. Como él. Pero el dolor era mío. Un nudo en el pecho que no se deshacía ni con las cañas solitarias en el bar de la esquina. Marcos intentaba acercarse. Mensajes diarios, estoy en Ruzafa. Pensando en ti. Ven. Llamadas a medianoche. Su voz ronca quebrándose, Pablo. No me ignores. Somos más fuertes que esto. Pero yo lo hacía. Lo ignoraba porque verlo era revivir el beso en la plaza. El rostro de Javier. La procesión que nos había mirado de reojo. Valencia. Con su chismorreo eterno. Ya bullía, un vecino me paró en el mercado. Fingiendo casualidad, todo bien con el matrimonio. ¿Pablo? He oído cosas. Sonreí. Mentí. Compré naranjas que apestaban a amargor. Mi madre vino esa semana. Con su bolso de misa y ojos rojos. Se sentó en la cocina. Removiendo un café que no bebía. Y soltó, Javier me lo contó todo. Ese chico. ¿Es verdad lo que dicen? ¿Qué eres? No terminó la frase, en Valencia. Las palabras como maricón se susurran. No se gritan. Le dije la verdad. Por primera vez, sí. Mamá. Lo amo. Y me odio por haberte mentido. Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas. Pero no de rabia, de pérdida. Tu padre te mataría si viviera. Murmuró. Y salió sin besarme. Dejando el aroma a lavanda y a juicio. El turning point no fue dramático. No hubo fuegos artificiales ni confesiones en la catedral. Fue una tarde de octubre. Cuando el levante soplaba caliente desde el mar. Y yo caminaba por el jardín del Turia. Ese cauce seco que finge ser río. Llevaba horas dando vueltas. Huyendo del piso vacío. Cuando lo vi, Marcos. Sentado en un banco bajo el puente de la Trinidad. Dibujando en su cuaderno de bocetos.
No me vio al principio, estaba concentrado. El lápiz trazando líneas furiosas que formaban un ninot, una figura de un hombre partido en dos. Una mitad en traje de novio. La otra desnuda y libre. Me acerqué despacio. El corazón martilleando como la batería de una mascleta. Y me senté a su lado sin decir nada. Él levantó la vista. Y en sus ojos vi el abismo, ojeras profundas. La cicatriz en la ceja más roja de lo usual. Como si se hubiera rascado en sueños. Pensé que no vendrías. Dijo. Cerrando el cuaderno. No respondí, en cambio. Tomé su mano. Áspera de tanto pedalear en la bici de globo. Y la apreté. Lo siento. Murmuré. Y las palabras salieron como un dique roto, le conté todo. ¿El miedo? La culpa. Como Javier había sido mi escudo contra el mundo. Como mi familia me había moldeado como arcilla para encajar en la valencia de las tradiciones. Marcos escuchó en silencio. Su pulgar acariciando mi palma. Y cuando terminé. No hubo consuelo fácil. Yo también tengo miedo. ¿Confesó? Mi padre me llamó ayer. Quiere que vuelva a casa. ¿Qué? Deje esta tontería. Dice que si sigo contigo. Me deshereda. Pero Pablo. Sin ti. Soy solo un puente roto. Nos quedamos allí hasta el atardecer. El sol tiñendo el Turia de oro falso. Hablando de planes imposibles, mudarnos a un piso en el Grau. Yo pidiendo la baja en el instituto. Él terminando la carrera a distancia. Pero en el fondo. Sabíamos que Valencia no suelta fácil. Esa noche. En mi cama por primera vez sin prisas. Hicimos el amor con una ternura que dolía, besos lentos. Como si cada uno fuera el último. Cuerpos entrelazados contra el frío de las sábanas. Quédate. Le susurré al amanecer. Y él se quedó. Durmiendo con la cabeza en mi pecho. Su respiración un ritmo que por fin calmaba el mío. Pero el mundo no espera a los amantes. Al día siguiente. El escándalo estalló como una falla mal hecha. Mi directora me llamó a su despacho. Pablo. Hay rumores. Fotos circulando en WhatsApp de padres. Si no lo aclaras. El consejo escolar se reunirá. Las fotos eran peores de lo que imaginaba, no solo las de Javier. Sino más. Tomadas por vecinos fisgones. Marcos y yo en la playa. En el mercado. Valencia. Mi ciudad de olores a mar y a pólvora. Se había convertido en un tribunal. Mi madre dejó de contestar llamadas, Javier firmó los papeles del divorcio por email. Con una nota seca, libre al fin. No me busques. Y Marcos. Su padre apareció en la puerta del piso una mañana. Un hombretón de Rusafa con manos como mazas. Gritando, sal de ahí. Maricón. Estás corrompiendo a mi hijo. Lo eché. Pero el daño estaba hecho, Marcos salió hecho una furia. Pedaleando hacia la panadería familiar. Y no volvió hasta la noche. Con el labio partido y ojos hinchados. Lo enfrenté. Me dijo. Escupiendo sangre en el fregadero. Le dije que te quiero. Que no soy su vergüenza. Lo abracé. Sintiendo su temblor. Y por primera vez. El miedo se transformó en rabia compartida. Vamos a quemarlo todo. Juramos. Como falleros planeando la crema. Pero quemar no es fácil cuando el fuego te quema a ti primero.
La rabia nos impulsó. Pero el día a día era un campo minado. En el instituto. Las clases se volvieron un suplicio, alumnos que reían a mis espaldas. Un grafiti en el baño que decía Pablo Maricón. Borrado a medias por el bedel. Pedí una semana de baja por estrés. Y la pasé encerrado en el piso. Con Marcos trayendo la compra en su bici. Sus besos un bálsamo temporal. Hablábamos horas. Desnudos en el sofá. De cómo Valencia nos había masticado, él. Expulsado de la iglesia del barrio por escándalo público, yo. Invitado a reflexionar por el cura de mi madre. Que me citó salmos sobre Sodoma como si fuera un sermón de fallas. Pero el clímax no llegó con gritos, llegó con una carta. Una mañana de noviembre. Gris como el levante encapotado. Encontré en el buzón un sobre amarillento. Dirigido a Pablo y su amante. Dentro. Una hoja escrita a mano por Javier, sé que duele. Pero mereces saberlo. Tu madre sufrió un infarto anoche. No por ti. Dice ella. Pero todos sabemos la verdad. Está en el hospital clínico. Ve. Y dile adiós a tu ilusión, Valencia no cambia por un beso. El papel se me cayó de las manos. Y Marcos. Viéndome pálido. Me abrazó, vamos juntos. Negué con la cabeza, esto era mío. El precio de mis mentiras. Conduje hasta el hospital bajo una lluvia fina que empañaba el parabrisas. El tráfico de la Mayo del 30 un caos de bocinas indiferentes. En la UCI. Mi madre yacía conectada a tubos. Su rostro arrugado como un mapa de Benimaclet. Los ojos abiertos pero vacíos. Javier estaba allí. Sentado en una silla de plástico. Con ojeras que lo envejecían 10 años. No nos miramos, él solo dijo, llegaste. Ella me vio y extendió la mano temblorosa, hijo. Perdóname. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas mientras le tomaba la mano. Fría como la arcilla de un ninot. No hay nada que perdonar. Mamá. Te quiero como soy. Susurró algo sobre Dios y el rosario. Pero en sus ojos vi. Por primera vez. No juicio. Sino resignación. Vive. Palo. No como yo. ¿Escondida? Salió del hospital una semana después. Frágil pero viva. Y me pidió ver a Marcos. Lo llevé a su piso. Nervioso como un novio en la primera cita. Ella lo miró de arriba abajo. Oliendo el aroma a harina en su camisa. Y en lugar de un sermón. Le dio un abrazo torpe, cuida de mi hijo. Valencia es dura con los nuestros. Fue un quiebre, mi madre. La devota. Reconociendo al fin el puente que Marcos representaba. Javier. Por su parte. Firmó el divorcio sin dramas, nos cruzamos en el registro civil. Una hola seco y un adiós definitivo. Sé feliz. Me dijo. Y en su voz no había veneno. Solo alivio mutuo. Marcos y yo empezamos de cero. Alquilamos un piso pequeño en el Rusafa. Cerca de su antigua panadería, un desafío. Un dedo corazón al destino. Él siguió con la Politécnica. Diseñando puentes que ahora incluían arcos rainbow en los bocetos, yo volví al instituto. Saliendo del armario en una asamblea con los alumnos, soy gay. Y eso no me hace menos profesor. Pregunten lo que quieran. Hubo silencios. Alguna risa tonta.
Pero también aplausos de los chicos que me miraban como a un héroe improbable. Valencia empezó a cambiar. O quizá fuimos nosotros, caminábamos de la mano por la Plaza de la Reina, besándonos bajo las farolas sin mirar atrás. Comiendo paella en la playa con amigos nuevos de la escena LGTB del Grau. No fue perfecto. El padre de Marcos no volvió a hablarle. Y una noche, ebrio de horchata y rabia, aporreó la puerta gritando improperios que resonaron en el bloque. Marcos lloró en mis brazos. Pero al amanecer, diseñó un ninot en su honor, un panadero rígido, quebrándose bajo su propio peso. Para la próxima fallas, dijo. Y lo plantamos juntos en la crema, viendo las llamas devorarlo mientras la multitud vitoreaba. Mi madre nos visitaba los domingos, trayendo buñuelos y contando chismes del barrio. Su rosario ahora un collar discreto. Dios entiende el amor, decía. Y yo le creía. Porque el amor era Marcos despertándome con café solo, sus manos en mi cintura, susurrando planes de viajes a Ibiza o a las cuevas de Gandía. El año nuevo trajo vientos de levante que barrieron las cenizas de lo viejo. En enero, Marcos defendió su proyecto final, un puente peatonal sobre el Turia, con luces LED que cambiaban de color según el viento, para que Valencia sienta los cambios. Explicó al jurado. Y yo, en la primera fila, sentí orgullo hincharme el pecho como un globo de las fallas. Celebramos en un bar de tapas del Carmen, rodeados de sus compañeros, que brindaban con cervezas Estrella y nos guiñaban el ojo, el profe y el ingeniero. ¡Qué pareja! Por primera vez. No me escondí, bailamos un paso doble torpe al son de la radio. Sus manos en mi cintura un ancla contra el mundo. Pero la curación tiene grietas. Una noche de febrero, durante la batalla de Flores, Javier me llamó. Su voz era un hilo. Temblorosa, Pablo. Estoy mal. El divorcio me ha dejado vacío. ¿Podemos hablar? Dudé, mirando a Marcos dormido a mi lado, su rostro sereno bajo la luz de la luna valenciana. Fui, por piedad o por cierre, a un café en el mercado central, donde el olor a pescado fresco nos envolvió como un sudario. Javier había cambiado, barba descuidada, ojos hundidos, contando cómo su hermana lo había echado por amargado. Te echo de menos, dijo. Y por un segundo, el viejo hábito me tentó la comodidad de lo conocido. Pero recordé el beso en la plaza, el fuego que Marcos había encendido. No puedo. Javier. Te deseo lo mejor. Pero mi vida es otra. Se levantó, pagó la cuenta y se fue sin mirar atrás. Esa noche se lo conté a Marcos. Y en lugar de celos, me abrazó. Hiciste bien. Somos puentes nuevos. La primavera llegó con azahar perfumando las calles. Y con ella, el primer viaje, a Madrid. A la Pride. Caminamos por Chueca de la mano, sin miradas de reojo, besándonos en plazas donde el amor gay es carnaval diario. Esto es libertad, dijo Marcos, comprándome un pin de arcoíris en una tienda cutre. Pero Valencia nos llamaba de vuelta. Mi madre organizó una comida familiar en su piso, invitando a tíos y primos que años atrás me habían evitado. Hubo silencios incómodos al principio. Tenedores tintineando contra platos de arroz al horno.
Pero cuando saqué a Marcos del brazo, mi pareja. Mi tío el electricista levantó la copa, a la familia. Sea como sea. No fue euforia, fue aceptación torpe. Valenciana. Con abrazos que olían a colonia barata y a perdón no dicho. El verano nos encontró en la playa del Saler. Tumbados en toallas raídas. El mar lamiendo la arena como un amante paciente. Marcos trazaba planos en la húmeda, un puente para Valencia. Uno que una el pasado con esto. Yo leía en voz alta de El corazón helado de Mendoza. Pasajes sobre amores imposibles que ahora sonaban a victoria. Pero el pasado mordía, el padre de Marcos reapareció en junio. No con gritos, sino con una carta entregada por un vecino. Hijo. La panadería va mal sin ti. Vuelve. Olvida a ese hombre mayor. Marcos la leyó en silencio. Lágrimas salpicando el papel. Y esa noche discutimos por primera vez, no soy tu error. Papá. Pablo me salvó. Lo abracé hasta que el llanto cesó. Y al día siguiente. Fuimos juntos a la panadería. El viejo. Con harina en el delantal. Nos miró como a intrusos. Pero Marcos habló, no vuelvo solo. Si me quieres. Acepta esto. Silencio largo. Roto por un suspiro, entra. Hijo. Y tú también. Pablo. Hay pan fresco. No fue reconciliación de película, fue un paso. Con café amargo y promesas frágiles. Las fallas de ese año fueron nuestra revancha. Marcos plantó su ninot en la sección de Rusafa, el puente roto. Ahora reconstruido con figuras de amantes entrelazados. Quemándose no en ira, sino en renacimiento. La multitud aplaudió cuando ardió. Chispas subiendo al cielo estrellado. Y yo. A su lado. Grité guá, con el puño en alto. Sintiendo el calor en la piel como un beso del destino. Mi madre vino. Con un abanico que ocultaba sonrisas. Y hasta Javier mandó un mensaje, bonita falla. Felicidades. Valencia. Por una noche. Fue nuestra. El otoño trajo estabilidad, yo ascendí a jefe de departamento. Mis clases ahora incluían lecturas queer de Lorca, Marcos empezó prácticas en una firma de ingeniería. Diseñando el nuevo vial para la expo. Vivíamos en un ritmo de besos robados en el metro. Cenas de tapas en el mercat de Ruzafa. Noches de sexo que exploraban no solo cuerpos, sino almas. Eres mi Valencia. Me decía él. Trazando mapas en mi espalda con los dedos. Pero la curación no es lineal, hubo noches de insomnio. Cuando el fantasma de Javier susurraba dudas. O cuando el rechazo de un primo lejano me recordaba que no todos cambian. Una crisis menor llegó en diciembre. Con la primera Navidad juntos. Mi madre insistió en la cena. Pero el padre de Marcos se negó, no en mi mesa. Marcos. Herido. Propuso saltárnosla. Pero yo insistí, vamos a la suya primero. Muéstrale que no nos rompemos. La cena fue tensa, el viejo sirviendo escudella sin mirarnos. Conversaciones sobre el tiempo y el Valencia CF. Pero cuando Marcos contó su proyecto del puente. Algo se ablandó en los ojos del panadero, suena bien. Hijo. Como tú. No hubo abrazos. Pero al salir. Nos dio una hogaza envuelta, para el camino. Pequeño precio pagado. Pequeño puente tendido. El año cerró con una promesa, en Nochevieja.
Bajo los fuegos del puerto. Marcos se arrodilló en la arena del Malvarrosa. No con anillo, demasiado cliché para nosotros. Sino con un boceto: cásate conmigo. Pablo. Construyamos nuestro puente. Lágrimas saladas mezcladas con el mar. Dije sí. Y besamos hasta que el amanecer nos encontró exhaustos. Felices. Valencia. Testigo indiferente. Siguió su ritmo, paellas humeantes. Procesiones ruidosas. Pero ahora con nosotros en el centro. No en las sombras. La boda fue en primavera. Civil en el ayuntamiento. Con una docena de invitados, mi madre con un vestido floreado. Amigos del instituto. Compañeros de Marcos con cervezas en mano. No hubo iglesia, Dios ya nos bendijo. Bromeó mi madre. Solo votos simples: te elijo cada día. En las calles de Valencia o donde sea. La luna de miel fue en la Costa Brava. Pero volvimos pronto, Valencia es imán. Con su mar que cura y quema. Hoy. A los 36. Miro por la ventana del piso, ahora nuestro. Con vistas al Turia que fluye seco pero vivo. Y veo a Marcos pedaleando de vuelta del trabajo. Su sonrisa cortando la niebla matutina. No todo es perfecto, discusiones por tonterías. Como quien lava los platos o si ir a la pride de nuevo, ecos de dolor. Como cuando mi madre tose y temo perderla. Pero hemos pagado el precio. Javier encontró a alguien en Torrent. Un tipo tranquilo que lo hace reír. El padre de Marcos hornea con nosotros los domingos. Sus manos callosas amasando no solo pan, sino perdón. La pregunta queda en el aire. Como el humo de una falla extinguida, ¿valió la pena el beso que quemó todo? Sí. Porque en las grietas crecen puentes. Y Valencia, con su sol implacable, sigue brillando. Recordándonos que el amor no es jaula, sino fuego que ilumina el camino.